Bang met wa khŏm tơ̆n tơmŭt ƀôn sang, hiam drơi jăn suaih pral, anai rơjuh, tui ayŏng adơi gơmơi mơ̆ bưp anai hrơi. Mơ̆ng tơm brơi tơm dih mơ̆, ayŏng adơi đa ƀơi čar Kơnada dih, đa ƀơi Mi, ñu tơña, ih thâo mơ̆ pô anŭn hă, ñu dŏ pơ Thái anŭn mơ̆ ñu, anŭn ñu laĭ. Kâo lŏ kơ ƀuh mơ̆n, samơ̆ hrơi anai kâo ƀuh pĕ, ƀuh klă anai, ƀuh sĭt kâo čang ruai rai pơ brơi hăng yua anai. Ayŏng jing tơm thun lĕ ayŏng rai pơ anai? Kâo rai pơ anai jing lĕ anŭn thun 2016. Tui pơ anai jing lĕ, anai dơ̆ng lĕ jing lĕ 9 thun lĕ. 9 thun. Kâo bơni kơ ayŏng lu, adih dŏ pit. Anai bơni abih bang ƀing ayŏng adơi ta dŏ năng dŏ ĕp. Ƀing mơi anai dŏ ră ia ƀă tơlơi mơi dŏ ayŏng adơi. Čang ayŏng adơi ta, tơlơi yua kơ ayŏng adơi ta, yua sa dua ayŏng adơi ta ôh. Hơl ƀâo hơl ƀan yơh, ayŏng adơi ta dŏ ƀu đuaĭ rai pơ anai. Dŏ yua kơ anŭn, tơlơi yua kơ Yuan klin anai yơh. Tơlơi ta mơ̆ đuaĭ, mơ̆ đưm đă ră hlâo lŏn lơnge tlem ak tih. Ta jing ta lĕ, ta tơmơ̆ ôh tơlơi ta đuaĭ hyu anai. Met wa khŏm tơ̆n ta tơmŭt ƀôn sang ta. Tơ ta lĕ dua ayŏng adơi ta anai truh anai anŭn, ƀiă ta lĕ sa dua ayŏng adơi ta lu pơ pơm kăm kŏn mơ̆ anai, mơ̆ mơ̆n tơm pơm ƀan yơh anăk mơnuih Jrai ƀe ta. Tơlơi anai yua kơ anŭn, yua tơlơi ayŏng min. Ta lĕ Yuan lĕ kơ ta lĕ mơnuih Jrai, phá rối an ninh, tuyên truyền chống đối ñu lĕ. Samơ̆ ta mơnuih pô lŏn ala ta, tơ ñu lĕ kơ ta anŭn mơ̆ng tui ta lĕ, ñu mơ̆ng tui ñu lĕ, ñu mơ̆ng Hà Nội tơ ñu, samơ̆ ta lŏn ala Dap Ngư ta, lŏn anăk Đêga ta. Amĭ dơr lĕ, ama dơr sŏk, dih rơm jing kơ met wa khŏm tơ̆n ta Adam, đưm đă ră hlâo ta dŏ kơ lŏn ala ta anŭn. Tơm anai Yuan trŭn, tơm anai Yuan lĕ jing ta lĕ tơmơ̆ lŏn ala, jing lĕ anŭn dơ̆ng lĕ ta lĕ tuyên truyền kơ phá rối ñu lĕ. Ñu ta lĕ pơčalah ayŏng adơi ƀôn sang ta, ta tơmơ̆ ôh. Tơmơ̆ Yuan lĕ teng yap kơ ta, anai ayŏng min, ayŏng blang lĕ tơlơi Yuan lĕ ngă kơ ta rơp Yuan yơh. Kâo ƀuh. Mơ̆ lĕ kâo blang, tui kâo min kâo, tơmơ̆ tui, anai ayŏng tơ̆ng. Tơlơi kâo min kâo hĕ. Jing ta lĕ anŭn biă Yuan mơ̆n, tơlơi kâo ƀuh min kâo. Ngă gleh ta, ngă glal, ngă tap tap ta. Tơlơi kâo min kâo anŭn kâo pah, kâo muai hlâo dih anŭn. Ta lĕ anŭn kâo hơdơr đĭ pô kâo ta lĕ anŭn ta prŏng leh. Hơdơr đĭ anŭn ta lĕ anŭn. Kơ ñu anŭn ta lĕ 89, 90. Jing kâo hơdơr đĭ anŭn lĕ jing kâo thâo ƀat anŭn. Thâo ƀat, ta lĕ anŭn ƀiă hmâo 10 thun dih. Jing lĕ. Kâo hơdơr đĭ ƀuh hmâo Yuan. Hmâo mơ̆n Yuan ta lĕ, hai arăng dua arăng ta lĕ anŭn. Gleh jah tlah jek ta jing ta hmâo. Anŭn yơh kâo hơdơr lĕ anai, tuh anai kâo hơdơr lĕ anai dơ̆ng lĕ. Yơh, jing lĕ anŭn hmâo mơ̆n ta lĕ anŭn Yuan lu čŭp mơta Yuan ngă ană čư̆ čan ta. Yuan anŭn. Anŭn ƀĕ kâo lĕ anŭn. Hiư̆m pă ih Yuan ngă ƀing ta. Hlâo dih anŭn kâo mĭn mĭn tha ră. Hlâo dih anŭn Yuan dŏ pô ta lĕ Trung Quốc đôč. Lăng anŭn. Ƀrư̆ anŭn anai anŭn jing lĕ anŭn Yuan rai tuh pơ ta. Yuan rai tuh pơ ta rơ̆ng anai Yuan tŭ juă ta pô. Lăng anŭn. Lăng anŭn jing ta lĕ anŭn kâo pơmĭn pran jua kâo jing ƀuh kâo. Dua dơ̆ng. Kâo pơmĭn kâo pô anŭn kha dŏ ră anai nao ƀing ta. Ƀing đô ta. Dŏ ƀuh anai nao pơ ta. Mơ̆ng Prăng tŭn rai. Ƀing đô ta. Kâo dŏ ƀuh, dŏ ƀuh tuh pơ anai, dŏ ƀuh ƀing đô ta đôč. Kơ hiư̆m pă anai Yuan ñu ngă ƀing ta dơ̆ng. Ngă gleh, ngă glal ƀing ta. Yuan jing lĕ anŭn mơ̆ng Hà Nội ñu jing truh pơ ta anai. Jing anŭn čur ƀu djai, ƀu djai ƀing ta dơ̆ng. Hŏn anai. Kâo ngă gleh kâo pơmĭn lăng anŭn. Jing anŭn blŏm ôn dơ̆ng ta lĕ anŭn, lĕ ƀă, ta lĕ ƀă, anŭn ƀă. Tuh ƀăng anai dơ̆ng jing anŭn. Ta hmâo tơlơi đaŏ ta. Ñu, Ơi Adai mơ̆n wai lăng ñu. Ta, Ơi Adai wai lăng. Hiư̆m anai, ƀu brơi mơ̆ng tơlơi đaŏ dơ̆ng. Dơ̆ng anŭn, kâo pơmĭn pran jua kâo pô. Jing anŭn tơlơi ngă gleh ngă glal ƀing ta, ayŏng adơi ta kar kaĭ mơ̆n kâo kar kaĭ kâo pă yơh. Yua tơlơi klap ta, kal anŭn anŭn. Jing hiư̆m pă anŭn, kâo čang ih hăng kâo kar kaĭ mơ̆n. Jing ta lĕ, ta ngă sa pran jua, yang lĕ anŭn hiư̆m pă dơ̆ng ta ngă čang ană plơi pla ta mơ̆ng ƀuh sŭ tui lŏn ta arăng mă. Kơ yua pơtao ta arăng mă, tơlơi glô ta arăng mă. Anŭn mơ̆n, kâo tuh rai pơ čar Thái anai, jing lĕ. Kâo ngă hiư̆m pă, kâo čang arăng ngă hĭ sa pran jua. Kâo pơdah đĭ mơ̆ng YouTube anai ƀĕ, kâo čang arăng thâo tơlơi anai, arăng tŭ juă ngă sat ană ƀôn sang, ană plơi pla ta, pơ Việt Nam dih. Kơ anŭn, yua kơ lĕ, lŏn ta, glai ta, glô ta, arăng mă abih ƀĕ. Lăng anŭn. Pô ta arăng ƀu djai mơ̆n. Hiư̆m pă. Mơ̆ng Prăng đĭ arăng pơpha ƀing ƀing đô ta anai jing Jrai ta hmâo ƀing đô. Hmâo jăk Jrai ta hmâo ƀing đô ta pô. Hiư̆m pă Yuan đĭ mơ̆ng dih anai, hmâo ƀu djai abih bang ta, dŏ lŏn ta anai. Ƀu djai lŏn ta anai. Anŭn. Anŭn anai, kâo pơmĭn pran jua kâo anŭn ƀu ăt ôh. Yuan tŭ juă ngă sat kơ ta, ƀing ta dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi pơmĭn anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn kâo ƀuh, lu yơh, ƀuh ta, tui yơh ta ƀuh laih hĭ. Tui yơh ta ƀuh laih, tui ayŏng adơi ta anai. Laih anŭn lu dơ̆ng pô kăm kăn dưi đuaĭ dưi truh anai ñu ƀuh laih. Samơ̆ đa đa anŭn ñu ƀu ngă ôh, ñu ƀu mơtiah ôh, ñu lĕ đa anŭn. Huĭ kơ arăng ngă sat, huĭ kơ arăng čăm piêng ñu lĕ. Ƀu djơ̆ sa thun anai ôh arăng čăm piêng ta, ƀu djơ̆ sa thun dih ôh arăng ngă kơ ta. Mơ̆ng đưm laih arăng pơdjai ta, arăng tĕ mă lŏn hma, arăng tĕ mă met wa kơm tuan ta, mă lŏn hma djuh ta, arăng pơrai ta sui laih, mơ̆ng ƀai mlam dih laih. Dua tlâo tơm kâo čang tơña mơ̆, tơlơi anai tui ayŏng adơi ta. Anŭn tơlơi arăng tui yơh tui ayŏng adơi ta anai laih anŭn lu lu pô kăm kăn tŭk anai ƀuh. Ƀuh laih dră Yuan ngă. Samơ̆ ƀing ƀôn sang ta mơ̆ đa ñu ngă bruă Yuan mơ̆. Ñu ƀu thâo plih, ñu ƀu thâo ƀuh ôh kơ dră anŭn Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta anŭn. Tơm ƀing ngă kơnuk kơna ñu anŭn mơ̆ tŭk kơtư̆ juă hrup hăng Yuan tơm ngă kơ ƀôn sang ta anai ƀuh ih mĭn. Kâo anai hă. Kâo pơmĭn pran jua anai đôč hă. Kơ hlơi pô ñu tŭ juă ngă sat ană ƀôn sang ta. Dŏ ană čư̆ ană čan ta. Dŏ ƀing thâo pho ta. Jing ƀing anŭn anŭn. Mơ̆n, ƀă anai jing ñu dŏ tui Yuan. Tui sa thun dêh dêh. Hoặc là anŭn ta lĕ anŭn hmâo lŏn čar ta pô thâo. Hoặc là anŭn adai brơi glaĭ lŏn ta, brơi glaĭ adai dlô ta. Jing ƀing anŭn lĕ kâo čang lăng anai. Ƀă anai, ta ngă hiam anai kơ dŏ ta, dŏ plơi pla ta. Hoặc là ta ngă công an, ngă sô Yuan, ta čang kĕ dŏ ta anŭn. Ñu ƀu hlăp ôh. Yua ƀu hlăp hơget, klĭ ta mơ̆ng klĭ ñu kal đôč. Hăn, yua ñu ƀu hlăp anŭn. Hiư̆m pă ta pơmĭn dơ̆ng. Kal ta lĕ anŭn, ta lĕ anŭn, ih či anŭn, ih ƀuh anŭn, Trung Quốc ah. Kâo čang lĕ anŭn đôč. Ta ƀu čang ôh. Ta lĕ anŭn. Klĭ ta pô, čăt ta pô. Ƀu čang ôh. Trung Quốc, dua ñu ñŭt. Hiư̆m pă ƀing anai ta lĕ anŭn Trung Quốc ñu hmâo lŏn čar ñu pô. Mă bĕ kơ ƀing gŭ anai ta lĕ anai, ƀing mă bruă mơ̆ng anai ñŭt anai anai. Ƀing ta lĕ ngă prŏng prŏng mơ̆ng ñŭt hmâo grat kơ krit anai. Jing ƀing anŭn lĕ jing bruă ih lĕ anai, anai ta lĕ kơ ta lĕ anai gŭ anai pơsă pơsă, ta lĕ tơlơi juăt, tơlơi thâo kơ hiah anai, tơlơi ta lĕ anai. Anŭn yơh ñu brơi glaĭ anai ƀing ană plơi. Ană plơi Trung Quốc anŭn. Phim Trung Quốc anŭn mơ̆. Djơ̆ ta ngă ƀut anai ha pran jua. Ƀing anŭn ƀơi lah. Jing lĕ anŭn ñu čuh glaĭ anŭn yua hơget. Ƀing ană mă bruă anŭn ñŭt anŭn. Yua anŭn ñu čang hmâo tương lai. Hmâo tương lai hiư̆m. Pô ñu djai, tui sa thun dêh dêh, ană čô ană čĕ ñu tương lai nanao. Ih či Trung Quốc anai. Ñu Trung Quốc ñu ngă lŏn anŭn ƀơi lah. Jing ta anai, ƀă anai anai. Kâo čang ngă tui lŏn anŭn. Ƀai hơget ta lĕ. Pô ta anai ta dŏ mă bruă Yuan. Ta dŏ ƀơ̆ng prăk Yuan. Dŏ ƀơ̆ng jing kăk prăk soh meh Yuan, Yuan dŏ pha ta. Ta dŏ hơdip ta. Tơl ta djai kơ anŭn, ană anih, ană čô ta dơ̆ng. Ană anih ta čô ta, ta ƀu hmâo lŏn ñu dŏ dơ̆ng ta. Ƀu hmâo dlai dlô dơ̆ng ta. Lŏn anŭn. Ngă hiư̆m pă ta pơmĭn anŭn, hă mơ̆ng pran jua ta. Ta pơmĭn. Ta bruă Yuan. Mơ̆ng kơ ngŏ tuh dalam pran jua ta dŏ. Mă bruă. Mơ̆ng ană ta lĕ ană, ană Jrai ƀe ta anŭn ñu djơ̆. Djơ̆ kâo pơmĭn hŏ. Anŭn. Dua dơ̆ng. Tơm kơ ƀing gơ̆ ană, ană mă bruă mơ̆ng Yuan anai. Kơ hlơi pô ñu kơtang ta anŭn lĕ, jing ană plơi thâo. Ană plơi thâo anai. Ƀing kơ hlơi pô ngă anŭn. Jing ta, adai brơi lŏn čar ta, ta dih. Ƀing gơñu anŭn lĕ, dưi ƀu hiam ôh. Yua ƀu hiam hơget, ta lĕ ƀing ta ƀu thâo. Jing ƀing ană plơi lĕ ñu ƀu hiam. Ta ƀu thâo, ta ƀu dŏ ta anai. Jing ƀing ană plơi lĕ ƀing anai ngă soh, ngă sat ƀing anai ngă soh Yuan, ƀing anai kĕ mơi. Ƀing anŭn lĕ jing ƀu hmâo tơyua. Kâo lĕ pă yơh. Bruă anŭn kâo lĕ anŭn lĕ, tơlơi dŏ ayŏng adơi ta anai pơdah anai anŭn. Jing bruă anai ta pơdah pơ ayŏng adơi ta. Čang mơ̆ng hmư̆ đơi. Kơm lĕ anŭn. Ƀing ană ta lĕ anŭn. Ta pô mơ̆n, Jrai ta pô mơ̆n, ta kĕ ta pô mơ̆n. Tui sa tơnŭ dơi ƀing gơ̆, ƀing ană plơi anŭn thâo. Ƀing ñu anŭn. Anŭn. Anŭn yơh, wa ñu, met yơh kâo mơ̆ lah. Anai kâo bơni yang met wa kâo mơ̆n tơ mơ̆n ƀôn sang tơ ayŏng adơi gơmơi mơ̆, lĕ Yuan lĕ ƀing luan mơ̆ tơ pô brui, tơ ayŏng adơi gơmơi. Mơ̆ brui yua kơ anŭn, yua kơ Yuan nao, yua lĕ lŏn ala ta arăng nao luč ôh ayŏng adơi ƀôn sang, lŏn ala ta pô, Yuan nao plah mă, Yuan nao dŏ pơ anŭn. Yuan čang nao mă ih ƀiă lĕ lŏn ala ta ƀu thâo hmâo ôh. Lŏn hmua ih yua ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo ơi adih rơ̆m jing laih, ƀing lŏn ala laih, met wa khŏm tuan nao dŏ pran hlâo laih. Anŭn ngă lĕ. Yuan nao pơ anŭn Yuan plư ngă ayŏng, ngă adơi, ngă met, ngă wa hăng ta. Anŭn kâo dŏ sa hrơi, dua hrơi, ƀu brơi ta min ƀu eng ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anăk Yuan, anăk Jrai ƀe ta ăt rông ƀe mơ̆ mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Laih anŭn truh ñu prŏng anai ngă, ñu hruă hĭ anăk Jrai ƀe ta tơ ngă lŏn ala, lŏn ta tơ mơ̆ lŏn ala ôh ñu lĕ. Lŏn ala ta ñu mơ̆ng Hà Nội tơ ayŏng adơi ƀôn sang, ñu nao trŭn nao pơ anŭn. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơr mơ̆ mơdah đĭ, dŏ ayŏng adơi kơ mơi nanao rĭm hrơi rĭm mông yơh. Mơi lĕ anŭn lĕ čang kơ tơm ƀing anăk Jrai ƀe ta, anăk kơnuk kơna Yuan, dŏ tui mă Yuan brơi ƀe anŭn, thâo đuaĭ weh, thâo răng, thâo lăng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anŭn Yuan brơi mčŭt mčao anŭn, ƀing ih đăm ngă ôh, thŭn ƀai rai pă, Ơi Adai mơ̆ ta, Ơi Adai dŏ lăng dŏ weh. Mơ̆ng anai arăng dŏ pơñen lăng, arăng dŏ lăng lăng, tơ thŭn ƀai rai pă mơ̆ lŏn lơnge tlem ak, arăng brơi tơlơi rơnŭk rơnua tơlơi geh gal anŭn. Ƀăng pă ih čang nao, ih dŏ tui Yuan, Yuan pơčeng kơ yơh. Tơlơi anai mơ̆ thơr đĭ mơdah đĭ, mơ̆ng anai mơ̆ng kơ mơi či abih laih. Anŭn tơlơi mơi lĕ ƀu djơ̆ ôh, tơlơi ƀơi anŭn ƀing ih ƀing lŏn tơ yŭ tơ ayŏng adơi kơ mơi. Mơ̆ng anai mơi kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn tơ mơi ƀôn sang, hiam drơi jan suaih pral. Ok đấy. Ƀu sa mơnit ôh.